İşletme sermayesi bir kuruluşun duran varlık yatırımları yapıldıktan sonra, yani işte fabrikaysa fabrika, ekipman, demirbaş, araç, gereç ne lazımsa bunlar yapıldıktan sonra, insanlar da onun içine girdikten sonra o işletmenin harekete hazır hale gelebilmesi için konması gereken ilave paraya denir. Çünkü bir şirketin her şeyi sahibi olsa bile hareket etmesi için belli bir paraya ihtiyacı vardır. Bu para nerede kullanılır? Onlara bakalım. Bir, ham madde alınacak, stoklara girecek. Dolayısıyla bunun finanse edilmesi lazım. Müşterilere faturalar kesilecek. Vade süreleri artık neyse, 2 ay, 3 ay, 1 ay neyse. Ve o süre içinde müşterilerden ödeme gelmeyecek. Dolayısıyla bunun da finanse edilmesi lazım. Ve de bunun karşılığında satıcılardan bize mal faturaları gelecek, tedarikçilerden. Fakat biz de onları belli vadelerde ödeyeceğimiz için onlardan da kredi kullanmış olacağız. Dolayısıyla biz stoklar artı müşteriler eksi satıcılar denkleminin sonucuna işletme sermayesi diyoruz. Başka bir deyişle hemen hemen aynı rakamı da bilançoda dönem varlıklarla kısa vadeli yükümlülükler arasındaki farkı hesaplayarak da bulabiliriz. Ama daha net bir rakam hesaplamak istiyorsak net rakam stoklar artı müşteriler eksi satıcılardır. Şimdi bu rakam ne kadar küçük olursa bu şu anlama geliyor. Benim bu işletmeyi çevirmek için o kadar az kaynağa ihtiyacım var. Dolayısıyla biz bu işletme sermayesi ihtiyacını azaltmayı hedeflememiz gerekiyor şirket yönetimi olarak. İşletme sermayesi ihtiyacının azaltılması ne anlama geliyor? Bir, stokların düşürülmesi, daha az stokla çalışmak. İki, müşteri hesaplarının azaltılması. Dolayısıyla müşterilerle daha kısa vadeli sözleşmeler yapmaya çalışmak ve vadesi gelmiş alacaklarımızın zamanla tahsil edilmesinin ciddi olarak üzerine durmak. Yani bunun eksikliğini çok görüyorum şirketlerde. Aylarca vadesi geçmiş ve hesabı sorulmamış hesaplarla karşılaşıyoruz. Kimse müşteriye telefon edip de bana şu kadar borcum vardı, sen de şunu ödemedin dememiş. Telefon etmedikçe de müşteri ödemiyor. Böyle bir problem var Türkiye'de. Yurt dışında ödeniyor genellikle. Avrupa'da, Amerika'da ciddi yerlerde. O gününde EFT'yi bankada hesabınıza görüyorsunuz ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de istemedikçe hiçbir şekilde tahsilat alamıyorsunuz. Dolayısıyla bunu bir kişinin veya bir ekibin artık müşteri portföyüne göre istikrarlı bir şekilde takip etmesi ve asla hesapların gecikmesine izin vermemesi lazım. Özellikle Türkiye'de hala enflasyon çok yüksek. Bir de maddi değer kaybınız da var. Öbür taraftan da eksi satıcılar dedik. Eksi satıcılar dediğimiz için denklemde satıcılarla olan hesaplarımızda mümkün olduğu kadar büyütmek lazım. Bu demektir ki satıcılarla daha uzun vadelere çalışmaya gayret etmemiz gerekiyor. Yani mesela satıcılar işte 30 gün vadeli çalışıyorsak belki 45 gün veya 1 ay vadeli alabiliyorsak almamız lazım. Bu denklemin sonucunu mümkün olduğu kadar küçültmemiz gerekiyor. Stoklar artı müşteriler eksi satıcılar. Bu ne kadar küçükse bu rakam cebimizden, ortakların cebinden o kadar az para çıkacak işletmenin dönmesi için. Bazı firmalarda ortakların cebinden bu para çıkamadığı için de banka kredisi falan gibi dış kaynak kullanılıyor. Dolayısıyla bunda belli bir maddi finansman değeri var. Yani banka kredisinde bunu görüyoruz. Çünkü faizi var. Ama ortakların da koyduğu paranın, yani sermaye olarak konan paranın da bir zaman içindeki değeri var. Dolayısıyla her zaman işletme sermayesini minimize etmek üzere bütün firma genelinde bir ekip kurup bu ekibin sürekli çalışmasını sağlamamız en iyi çözüm.